Na ntokomanyana eyio namang'ana ye chisegi chi'egenka. Mboraria mbuya bono ase okomboria riswali. Namba eyemo nintagete abanto bamanye ng'a gender based violence temineti okorwania chinyaroka na abang'ina boka. Gender based violence na okorwania omo omosacha gose omokungu gose komokorera bobe ase eng'encho are omokungu. Okay. Gose gokorera omosacha bobe ase eng'encho are omosacha. Igo tobwate ching'encho chinyinge chi'obounereri bw'abanto ase engencho baiboretwe koba abasacha gose abakungu. Okay. Nabo okonyora omonto kabwate abana baye enyomba, ekero abana bagokinigwa, e- riiri bare gokinigwa, omomura ogochi korera otebiwa tiga korera buna eke buna buna Tegerera. buna omokungu. Aye ritwani. Omo onyaroka gekorera yatebiwa baby inchuo iga igo otegerere. Abana bagakorerwa socialization, Ehe. bagakinigwa bamaete ng'a enyaroka etakeire erere, omomura atakeire abe omobe okorwania abanto. Now, Amang'ana akorokwa violence, gender based violence, iga achakerete korina abanto chiaki chiabo, buna haki ya endagera, omwana gotakwana nyomba agochi gogotebia omonto ogochi gokwana na omoibori omoibori omo omwogerere omo omo omoakere ekerere, abagaka koi koi koiyera oboke amache korwa riko ko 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 amache agotogota, abana korora abaibori na kwebisa go gotategererwa batabwati monto bagotebia, ntobwate abanto bare emeremo. Omonto ogochora emeremo buna bono ore egasi aa, Yeah. oche ase eng'encho ore omosacha, chi chi chiouting chionsi pi, otome omosubati ase eng'encho ng'a na omosubati atagete atome. Yes. Gose chiria chikogenda chi chibesa chigochi kogambwa, gose gochi ko ko kogora ebinto, nonye mpaka chikanisa, riria purchasing egochi gokorwa yo ya ebinto, abanto bagotomwa na abagaka, ng'a ndake abang'ina mbacha goteba obobisi buna abanto bakoragera. Ntobwate amang'ana ya violence ya siasa, ekero chicampaign, ekero abang'ina bagotenena kobeka, mbatakeiri koegwa ebaga korwa nyomba, mbatakeiri gotenena campaign bakwane, ntobwate violence ya kiuchumi. Okay. Omonto mong'ina tancheiri osimeka ching'eni ta- tagochia mogaka ataramanya ng'ai Nonye agochia echae chigochia. eye chibesa ekero chikorigwa etundubari aria gose chiachire, kwanyora na omogaka otang'aine aria. Abang'ina bagotora na abana, oyo ogochi oyo ogochi gochi koria chibese na omogaka. Okay. Kwanyora ase chinka naende aa ase chinka tore ebinyoro, omogambi iga atagete abagaka bakwane boka ebarasa, bang'ina mbari goteba. Bono bang'ina aba nabarobwo mbaeirwe ribaga naba rituko rinde nabarobwo batebe ase barorire ebinto bire buna babitagete bikorete ki? Bire. Bono obobunereri ne chisegi tari nyomba okachire, chisegi chire kera ase, chisukuru abalimu, abana. Abana gochia ase abaibori babo, oborebi, abanto be chipikipiki korwani korwanigwa, ko abaka abarai kobanga abanto be chipikipiki baangamiswe buna etown aiga, abanto be chipikipiki ko korwania abatecha, bono abare abasubati, abana be be abana be university babwate oboamate go goita aba chinyaroka kobang'enta. Namang'ana amange iga ere violence nigo ere enyinge mono toisa Okay. konyegemba Igo nigo torayegambe mpaka toragambe mpaka mpaka bokimambi mambia. bono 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 totebe torachire bono ase family setup tochire inka totebe ninka bono tore.